zimatheka inu kukhala pamalo ena mtawuni mukudikira basi kapena minibasi, amatha kubwera munthu wina wachifundo andi galimoto yake kukongola ndikunena kuti sister takwerani mupita kuti ineyotu ndikupita kulunzu kapena ine ndikupita kuchikwawa, ndamati ayi tabwera ndikutengeni ulere, tabwera ndi galimoto mwangamo. Inu simungakani mmati mwayi umenewu umakwera galimoto ija ndikumapita ulendo wanu. Mtsikana ameneyu pamene anali pa depot kudikira basi kuti apite kukaona sister wake kuti ali menelo, anaona galimoto ndithu yaying'ono imene inayima ndikumunyamula. Ali mkati mwa njira, driver anayimika galimoto ndikumugwiririra. Zimenezitu ndi zimene zinachititsa kuti atenge mimba, ndipo mimba imeneyi ndi imene anabereka Thabo Bester. Mukhoza kuona pamenepa kunena kuti mwana ameneyu anabadwa movutika kwambiri. Lero ndikufuna kufotokoza background kapena biography ya nyamata ameneyu amene watchuka kwambiri kunena kuti ndi chigawenga choopsa. Koma nthawi zambiri zigawenga sikuti zimangokhala zigawenga yayi, imakhala background imene akuchokera. Mukhoza kuona kuti abambo ake anyamata ameneyu iye samadziwa ndi amene anagwiririra amayi ake ndikubereka mwanayi. Komanso mwanayi panopa ndikugwiririra, komanso kupha, wakuba ndi zina zotero. Zikhozanso kutheka kuti wina abambo akewo poti background yenene alibe poti ndobisala. Zikhozanso kutheka kuti abambo ake wanali sokuba, mwinanso anali okupha, komanso apapa pali umboni kuti anali ogwiririra chifukwa anachita kuwagwiririra abambo ake mayi ake Thabo Bester ndikuwaberekera mwana ameneyi. Pamene anali ndi chaka chimodzi, Maria anachoka pa khomo ndikupita kukagwira ntchito ku dera lakutali. Iyeyu anamusiya Bester kumudzi kumene ankaleredwa ndi agogo ake. Mwachidule ndikuzeni kuti Thabo Bester anakula ndi agogo ake pamene masiteni analowerera osabweranso. Tili nawo atsikana ambiri masiku ano ngakhale kumalawi kuno amene amatha kungobereka mwana ndikuwasira agogo kapena amayi. Akatero iwo amanyamuka ndikupita kaya kuchoka kumwanje, ena kuchoka kaya ndikumangochi, ena kuchoka kaya ndikunchinji, ndikupita kulilongwe kaya ndikuzuzu, ena kutubeke kumene kumakapanga uhule. Alipo atsikana otero. Ena amwayi amatha kubwerera kumadzaonana, komanso pali ena amene amangokomedwa kumangopanga uhule kumeneko osabwereranso pa khomo. Mwana mwina anamusiya ndi chaka chimodzi kufika mwana mpaka zaka 30 osamuona, osadziwa kuti kodi mayanga ndani, kumangoti mayanga ndi agogowa. Apanso tikuona amayi ake Thabo Bester amene anamusiya mwana ameneyi ndi chaka chimodzi ndikupita ku ntchito. Atapita ku ntchito kuja sanabwererenso, ndipo Thabo Bester ankaleredwa ndi agogo ake. Komatu gogo ameneyu anali chidakwa chotheratu. Deire kukangocha ankangokhalira mowa ndi chamba, ndipo nthawi yosamalira ana analibe. Agogo amenewa anamwalira pamene Thabo Bester anali ndi zaka zosakwana 15. Zimenezi zinachititsa kuti mwana ameneyu asanduke wamasiye ndipo anaswa mtengo ogwira. Mu nthawi imeneyi mwana amene anaona zopsa kwambiri, anakumana ndi zokhoma. Tikudziwa amene anamasiye amazunzikira, ngakhale kumalawi kuno zimachitika. Amapezeka kuti mwana alibe makolo ake, alibe agogo ake, ngakhale amalume ndani onse sakuwadziwa. Ndi situation imene anali nyamata ameneyi, ndi amazunzika kwambiri, kugwira maganyu, kutonzedwa, kuswapo gona ndi zina zambiri. Inalipo nthawi ina yake pamene anzawo amalimu agogo ake anamunyengerera ndi kumugwiririra. Tili nawo azimayi ena ku Africa kuno amene amakonda kusirira tiana, ndi anzawo agogo akewa anatengapo advantage ya umphawi wake ndi kuchita naye zadama momukakamiza. Mwachidule ndikuzeni kuti Thabo Bester ankakhala ndi azake atangomwalira agogo ake aja. Tsiku lina lake ali ku nyumbako ndi anzake, kunatulukira bambo wina wachilendo amene anamunyengera kuti amutengere ku nyumba kwake kuti azikamulera. Bester anavomera. Inu mukudziwa munthu uyu amavutika, alibe mayi ake sadziwa kuti ali kuti, abambo ake samadziwa, agogo ake amene amamulera anamwalira, ndiye amakhala ndi anzake movutika. Ndi atabwera bambo amene kunena kuti iwe Bester ndikufuna ndikutenge ndizikakulera ku nyumba kwanga, iye anangoti laponda la mphawi. Anavomera ndi kunyamuka kupita ku nyumbako. Koma ali kumeneko bambo uja anayamba kumuchita nkhanza, anamuvula mpaka kumugwiririra.
pachichewa chomveka bwino ndinene kuti anamuchita za mathanyula nanga sanali amuna okhaokha amenewo. Ndi silinganene kuti amagona naye za dama yayo, koma ndine kuti amachita naye za mathanyula chifukwa choti akuti anamutsekera nyumba ndithu kwa masiku angapo ndikumagona naye, bambo chomapita ntchito ndikumabwera kumagona naye. Nthawi imeneyi itu kuti amene ali mwana kwambiri, mwina ali zaka 12 kapena 13 years. Thabo Bester anakula moyo wa mavuto wosowa uphungu komanso chikondi cha makolo. Moyo umenewu wakhala kukhala kuyambira ali khanda nkudzafika 18 years. Mmene ndakuzira ndikale kunena kuti mayi ake anamusiya ndi chaka chimodzi kupita ku ntchito, ndipo anakumananso mchaka cha 2006 pamene anali ndi zaka zokwana 20. Mu nthawi imeneyi nkuti nyamata ameneyu atalowerera nkuyamba moyo wa chigawenga. Inu mukudziwa kuti iyeyo amakhala ku Soweto. Ku Soweto sidi alachibwana yayi, ndiye wakhala moyo umenewu ali mwana kukula ali ku Soweto konko. Ndi analowerera basi mmene amafika mayi ake anampeza mwina iyeyo ali ndi zaka 20. That time nkuti mwana atalowerera kale, atamba kusula chamba, atamba zochigawenga, kuba ndi zina zonse zoyipa, ndiye sakanathekanso ayi. Malingana ndi mmene mwini wakeyi anatiuzira mchaka cha 2012 akuti ali ndi ana atatu, ndipo amachita zochigawengazi ngati njira imodzi yofuna kupeza ndalama zothandizira nawo. Zambiri zimene ndikunena pano zoona kuti Thabo Bester anagwiriridwa, Thabo Bester abamwene ake anamugwiririra, amayi ake anamugwiririra, komanso iyeyu wakulanda agogo ake ndi zina zambiri zimene ndafotokoza zokhuza biography yake. Ndinazimva kuchoka pakamwa pake chifukwa iyeyo pamene anali kundende pali interview yake imene inachitika imene amafunsa kuti kodi iweyo zinakhala bwanji kuti nanga unakula motani, ndi amafotokoza zonse zimene ndikunena pano. Ndikunena zochoka pakamwa pake mmene anakulira ndi mmene anayambira zochigawenga. Mu 2009 Thabo Bester anamangidwa pa mlandu wakuba, ndipo akhoti anamugamula kuti akakhale kundende miyezi 6 komanso apereke chindapusa cha 1500 rand. Nyamata ameneyu analephera kupereka ndalamayi ndipo anaseva jere ya zaka ziwiri. Mu nthawi imene anali kushamba 2009 kuzafika 2011 akaidi anzake anamuzuza, kumuthibula, anamuyika botolo kwa anasi komanso anamugwiririra. Ndani kuti anamuyika botolo kwa anasi chifukwa sindikufuna kunena zachichewa yani. Ambiri mune akuti ndikutukwana, koma amene mukudziwa tanthauzo la anasi mukudziwa chimene ndikutanthauza. Ndiye iyeyu anazunzika kwambiri mu nthawi imene anali kundende. Ngakhale kumalawi kuno kundende kuja kula akaidi ena amene amakonda kugona ndi amuna anzawo kuti mupite kumaula, kuchichiri kapena kuzomba prison kandi kunzuzu. Ndende zonse za kumalawi kuno mchitidwe umene ulipo, manyapala aja amapezeka kuti akugona naso ndi akaidi anzawo, koma akugona ndithu ku anasi kuja zabwinobwino zija. Ndiye uyuso Thabo Bester zinamuchitikira zimenezi pamene manyapala anamugona momukakamiza. Atatuluka ku prison mchaka cha 2011 nyamata ameneyu anangokhala ngati kuti amuchekera mangolomera chifukwa anasanduka chigawenga choopsa. Iyeyu anatsegula ma Facebook account ambirimbiri pogwisa ntchito mayina osiyanasiyana. Ngakhale kumalawi kuno pa tsiku lalero ndikunena pano pali anthu ambirimbiri to amene ali ma Facebook account a fake. Ena ali ma Facebook account 20, ena 10, ngakhale so 15. Ndiye uyuso atangotuluka kundende kuja mwezi wa July 2011 anatsegula ma Facebook account ambirimbiri amene amagwisa ntchito pobera. Ena mwa account yake panali Thomas Bester, Tom Bester, Tom Kere, Thabo Bester, Kere Young, Thomas Young, Thabo Magagula, Kere Johnston, Tom Rede komanso Thomas Magagula. Ma account osewa ankagwisa ntchito pobera atsikana ndi azimayi otengeka apa Facebook. Alipo to atsikana ena kungowafunsira kudzera pa FB amatengeka mpaka kukafika Joburg. Uyuso Bester ankakonda kupusisa atsikana ngati amenewa, ankawatengera nyumba kwake ndikuwagwiririra, kuwabera komanso akachita soka ankawapha.
atangotuluka kundende kuja chifukwa ndakuwuzani kuti anatuluka July 2011, Bester ankaba malaputopu atatu pa tsiku lilonse ndipo ankagwiritsa ntchito malaputopu amenewa pobera anthu kudzera pa Facebook. Ndi chaka chomwechi chimene iyeyu anagwidwa ndi apolisi pa milandu yakuba, kugwiririra komanso kupha. Iyeyu anagwirira atsikana ambiri komanso mwina anaphanso anthu ambiri, koma mlandu umene anamugwirira ndiwona kuti anali ndi girlfriend wake amene iyeyo amakondana kwambiri, ndiye tsiku lina ali ku hotelo anambaya ndi mpeni nkumupha. Komanso mkulu ameneyo anagwirira atsikana ena awiri, milandu yodziwika bwino inali imeneyo. Ndi akhoti mchaka cha 2012 anamugamula kuti akakhale kundende moyo wake wonse pa mlandu wakupha, komanso anamuonjezera zaka zina zokwana 75 pa mlandu wogwiririra. Mukamvetsera bwinobwino zigamulozo, munthu ukakhala kundende moyo wake wonse komanso akamaliza kukhala moyo wake wonse akhalenso zaka zina 75, zikutanthauza kuti munthu amene sakanatuluka kundende. It's obvious kunena kuti iyeyu anali nyapala kuti adzafera konko. Ndiye akulu amenewa aseva kumeneko kwa zaka 10 kufikira pa 3 May 2022 pamene anathawa ku prison ponamizira kuti wapsera mu selo. Apapa akulu amenewa agamulidwa 2012 kuti mukakhale kundende moyo wanu wonse, ndi anakhala 2012, 14, 16 mpaka 2022 ali konko. 2022 pa 3 May apezeka kuti athawa kuselo kuja ponamizira kuti muselo yawo mwapsa moto ndipo iwo amwalira, ndime zinakhalira penepa. Amene anamuthandiza kuchita zimenezi ndi supervisor wa magadi ku prison, technician woyang'anira ma CCTV, chibwezi chake komanso apongozi ake. Anthu amene wamogwirizana ndi amene anasowetsa thupi la munthu wina, anakalilowetsa mu ndende kenaka ndikuliotcha ndi moto. Nkhani imeneyi ndisachitopita nayo patali chifukwa ndayifotokoza kale kupati wani kuja. Ndiye apapa mungodziwa onera kuti amene anaba mitembo imeneyi ndikagulu kameneka kataba kanatenga mtembo uja ndikalowetsa mu prison cell kenaka ndikuotcha ndi moto, ndi chonga choti anthu azina kuti Thabo Bester wapsa ndi moto. Koma chosangalatsa kwambiri pa nkhani imeneyi nchonena kuti mtembo wakupsawo wadziwika tsopano. Dzina la malemuyo anali Katlego Mpholo wochokera ku Bloemfontein ku dera la Free State. Amene yutu anali nyamata ndipo anabadwa pa 18 May 1991. Anali ndi mkazi komanso ana awiri. Ana aketu ndi ang'onoang'ono kwambiri, wina mwina ndi 3 years, wina is just 2 years. Katlego Mpholo anali nzika ya ku South Africa. Anaphunzira maphunziro ake pa Rekrong Secondary School komanso pa Varsity College. Iyeyu ankagwira ntchito ngati waiter pa malo ena otchedwa Spar Stick Ranches ku dera la Bloemfontein. Nyamata ameneyu anasowa mwezi wa April chaka chatha cha 2022. Abale ake akhala kumusaka nthawi yonseyi koma sanamupeze kapena kudziwa kumene anali. Ayendatu abambo ake ndi amayi ake ngakhale agogo ake kuyenda ma police station, kuyenda ma mortuary kuyang'ana mitembo yambirimbiri kuti mwina mwake apeze thupi la nyamata ameneyu poganizira kuti nanga munthu wasowa chaka chathunthu kodi ali kuti. Koma anayesera kumusakasaka osampeza, kuyesera kuyenda umundumu koma sanapezeke nyamata ameneyu, anasowa basi. Itatuluka nkhani ya Bester chaka chino, abale ake anyamatayu akhala kutsatira ndi chidwi makamaka zokhuza mitembo imene yakhala ikubedwa ku mortuary. Ndinafotokozapo nawo kuti panali nsikana wake amene ali chibwezi chake cha Bester amene wakhala kuba mitembo ku mortuary, waba mitembo ndithu yokwana 4 kapena 3, ina kumakayitayira mu mtsinje, ina limene otchedwayi. Ndi nkhani chataphulika, abale ake anyamata ameneyu anali ndi chidwi kuti kapena mwina mtembo umodzi mwina ndi wa m'bale wathu, ndi anayamba nawonso kuyitsatira bwino nkhaniyi. Atapita kukafufuza komanso kuyeza DNA, ndi pamene zinadziwika onera kuti mtembo umenewu umene unaotchedwa mu selo unali wa mwana wawo. Bambo ake anyamatayo Mr. Bato Mpholo asumira aboma, a prison, a polisi komanso achipatala kunena kuti afotokozere mmene zinakhalira kuti mtembo wa mwana wawo ukapezeka ku prison cell. Chifukwa tu nyamata ameneyu history yake
sanamangidwepo chibadwire. Ndiye abambo akakufunsa kuti ndizotheka bwanji mwana wanga ukapezeka mu prison cell, Mtembo wake ukapezeka bwanji mu prison cell, pamene mwana amene sanalakwepo sanapitepo kundende. Ndiye ndikufuna inu aboma, a prison department, achipatala, ngakhalenso inu apolisi, mundiuze chimene chinachitika kuti mwana wanga akapezeke mu prison cell ndikotchedwa ndi moto mpaka Mtembo wake kuonongeka beyond recognition. Amene takhala tikuyitsatira bwinobwino nkhani imene ya Thabo Bester, apolisi a South Africa atiuza onena kuti malemu amenewa, nyamata ameneyo anapezeka atakomoka mtawuni ya Bloemfontein, atamutengera kuchipatala ndi kumene anamwalira. Apolisi atiuza zimenezo. Koma achipatala atayezanso kunena kuti ayeze DNA. Kumayi kuno mwachisanzo kuti ndi adzamalala amene china chonse chikachitika kazokuzana ndi ifa kuti ena ake pali foul play, amapatsa amene kuti ayeze aone kuti chinachitika ndi chani kuti munthu amene amwalire. Tinaona nkhani zija za china Robert Chasowa ndi ena onse amene akhala kumwalira pakatipa. Mr. Dzamalala amapita ndithu kumakayeza zimene zijazo kuti adziwe kuti kodi munthu anamwesedwa poison kapena anaphedwa kapena wangofa mu njira yachilengedwe. Ndiye nyamata amene iso panayezedwa ndithu DNA. Apolisi atanena kuti ayi ameneyi anangogwa mtawuni kukomoka ndi anathamangira nayo chipatala kumene kundi anakamwalira. That's what the police is saying ku South Africa umenewo. Komano malipoti enanso akuonesa kuti iyeyu anachita kuphedwa pamene anthu ena anammenya ndi chisulo mutu. Ndiye potengera ndi ma statement osiyana amene akubwera, nkhani imeneyi yavuta kwambiri. Anthu onse amene akukhuzidwa posowesa Mtembo umenewu, Dr. Nandipha Magudumana, chibwezi chake cha Thabo Bester, supervisor wa magada ku prison Mr. Matswala, woyang'anira ma CCTV kamera pandende, onsewa akanizidwa belo pamene akufufuzidwa pa milandu yakupha. Mwachidule ndikuwuzeni kuti aboma akufufuza kuti adziwe chenicheni chimene chinapha nyamata ameneyo Katlego Mpholo, chifukwa choti pano pa nkhani yakula kwambiri. Poyamba paja mlandu unaona kuti mwasowesa Mtembo, kwa panopo ndiona kuti mwapha munthu, chifukwa chona kuti abale ake Mtembo umenewu apezeka ndipo akunena kuti akasuma kunena kuti mutiuze chinachitika ndi chani. Ndiye kuti ngati zoyezanso zapezeka kunena kuti munthu anachita kuphedwa, ndiye kuti anthu amene onse amene ndatchulawa ali ndi mlandu wakupha. Pa anthu onse amene anamangidwa pa nkhani yokhuza Bester saga ndi Mr. Zolile wokha amene atulutsidwa pa belo. Monga ndinanena kale poyamba kunena kuti akulu amenewa ndi apongozi ake Thabo Bester, ndipo anatengapo gawo lalikulu kwambiri pomuthawisa kundende. Ngakhale anapanga zinthu zopepera chonchi, Mr. Zolile ndi munthu wa ulemu wake komanso ophunzira bwino. Anthu ambiri ku South Africa kudabwa kunena kuti kodi Mr. Zolile ndi chifukwa chani apezeka mu nkhani imeneyi yosowesa Mtembo, kuthawisa munthu kundende, pomwe ndi munthu wozindikira bwinobwino ndithu. Anali iwowa agwira ntchito zazikulu kwambiri kumene ku South Africa, agwirapo ntchito ya uphunzitsi mboma kwa nthawi yayitali. Anali ku Ministry of Education ngati senior specialist, komanso mkulu ameneyi wakhala kuchonga mayeso aboma kwa zaka zambiri. Kumalawi kunoko ameneyi tikananena kuti wochonga mayeso amanebo, kumakachonga mayeso a form 4, form 2, komanso ngakhale standard 8. Mr. Zolile wagwira ntchito imeneyi ku South Africa kwa zaka zambiri.